Amalungu ombutho we-EFF eKariyerha kunye noluntu lwale ndawo bebezimase irali yolutsha phambi komhla owandulela usuku lokubhiyozela umhla wolutsha kweli. Lo mbutho uthi impalalokazi yolutsha ngo-1976 kufuneka ibe neziphumo ezibonakalayo. Uthi kungoku nje umaxhaphetshu epalamente ekulweni ukuba imfundo ibe simahla. Umbutho we-EFF namhlanje apha eTinarha uhlela umsitho ucommemorata i-generation yango-1976 eyathi yathatha isigqibo sento yokuba izawulwa ne-system that was brutal to them. They were fighting obviously against the education system that was rendered at the time, a system that was producing cleaners and garden boys. So namhlanje so remember lo maqhawe namaqhawekazi awayekhona wayesilwela ngelaa xesha. Well, eParliament siye silwe kakhulu for into yokuba makuphaswe umthetho that will allow for education to be rendered free, because i-belief yethu ithi i-education ayo commodity akufuneka ngibe kanti iyathengwa, i-service efuneka inikezelwe kwabantu abatsha balapha eMzantsi Afrika ukwenzela into yokuba nabo bainveste ekuphuhliseni i-society nee-communities abahlala kuzo. So singumbutho we-EFF sithi make sure that into yokuba kwiphondo lonke lalapha e-Eastern Cape siyahlala nabantu abatsha, especially ngeemini ezileli hlobo, sibanike background nehistory oba ilizwe lisuka phi na and abantu abatsha bandawoni na. Lo mbutho we-EFF uthi kakhulu ujonge ukuxhobisa ulutsha ngezoqoqosho ukuze lukwazi ukuzimela kuba lulo lujongene nentswela-ngqesho kweli lizwe. Well, us as the Youth Command, we are existing to mobilize the youth behind the banner of the EFF. You would remember that the EFF is an organization that seeks to advance the interest of young people in the main, because we are the ones who are going to lead the future. So the EFF will stand for economic freedom. So as the youth, we have a role to play in that whole struggle. So and in the main, EFF is focusing on the youth, and ourselves will be the ones who are going to speak to the youth as the youth, because we are the ones who are experiencing these problems that are there in society. Lo mbutho uthi uzimisele ukulwa imiba efana nentswela-ngqesho, ulwaphulo-mthetho kwakunye nokuphumelela idabi lokuba imfundo ibe simahla kweli loMzantsi Afrika. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSandile Ntshoni.